أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kagina ka maitu manga wata, manga pu, nia ku ru menem kasinangan ku sekanu sa bilang dua lu salkanin Allahu Ta'ala mapulu masela, sa ari di bu su mana nu salamba nia, enggu su kabarakatan ampun, enggu su limu nu Allahu Ta'ala parehanin tiakapin. Na makalangkap sa kanu langu-langun sekanu benal manga wata ku, manga pu ku, sambaya-baya mawatan masiken, na sia pamun saguna galia gabanu limang bagilay kanu nia video. Basan ku nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu manga wata, manga pu, nia ku ru menem ka aden benal galinian ku belabit a bilang papadaraman ku sa kanu ginawa ku enggu sa sekanu benal manga wata ku, manga pu ku, a nalayam den manuliman milay sa kanu nia a video. Basan ku nu Allahu Ta'ala. Nia ku benal galinian belabit na tudtulan sa kani Musa silan kani Khidr. Aden i sagay a muhadara atawa ka pegkutba si Musa. Sabap sa kanu kapia nin na guna makapasar na aden i isa minidsa kanu manga kaum nin. Tig nin, Musa, ngin a aden pon tig nin matun sia sa liu na lupa a mataw a salakaw sa leka? Ya pidtalu ni Musa na tig nin da den. Da tig nin. Bali, guna nin pedtalua intu ba, na nakauma si Jibril. Sa tig nin aden. Aden tig nin mataw a salakaw sa leka. Ulipen nu Allahu Ta'ala, lu ba nakabetad sekanin sa Majma' al-Bahrain, nadtimbukan na dua a lagat. Bali, guna mapagitung i Musa intu ba, na da mapia i ginawa nin nia tabia na panuntulen nin intu ba. Panuntulen nin. Sia nin nadtalu, na taman na di ku matun. Na di ku talenan, umengka aden pan besen tig nin salakaw mataw sa laki sia sa liu na lupa. Na bali, inenggat nin su gulam a pedtatanggunut salkanin atawa ka pedtimu-timu nin, tagapeda nin, Yusha bin Nun, limiparu den silan sa it atawa ka lutuan nilan. Su ped a edtalu na mimbalutu silan sa seda a pangus. Inirikan sa basket. Na linemalakaw den silan. Guna silan belalakaw na natun nilan man su Majma' al-Bahrain. Natun nilan. Na sabap santu na nangintalenan silan. Nangintalenan sia sa isa a lakungan. Guna silan pangintalenan na nakatulug si Musa. Na su tagapeda ni Musa antu na da makatulug, pedulikan nin su seda a nakakambi sa ig na minggagalebek. Taman sa nakalidta su seda. Na guna makagedam si Musa, kaya ka na bitiala, na tig nin gemanat ta. Gemanat ta tig nin. Limalakaw den silan. Guna pengganat silan na nalugat ba kagina nakalampas silan. Na nalugat ba si Musa sa kinalakaw. Tig nin da pon tig nin nalakawan ku maya kinalugat ku. Ka tig nin su lutu ta san ka keman ta muna. Keman ta tig nin ka nalugat aku. Na sabap santu ba na nalipatan nu pata, Yusha bin Nun su seda. Nalipatan nin. Guna nin pembungkalan na tig nin nalipatan ku edtalu sa leka su seda na kena kalimidtuas. Na kaya na bitiala mana pimbalinganan nilan. Guna nilan pembalingani, na tinuntul nilan su uya nu seda ba, su linanguya nu seda, na tinuntul nilan kagina da tikup ba intu ba. Numbelan. Guna nilan pedtuntula, na kaya na bitiala man, nauma nilan ba si Khidr man, nauma nilan den. Na nakapagidsan den silan. Tig nin, seka tig nin ba nia ulipen nu Allahu Ta'ala rajulun salih? Tig nin uway, tig nin entain ka? Tig nin saki si Musa. Tig nin si Musa Bani Israil. Tig nin uway. Tig nin ngintu? Tig nin simia aku sa leka ka pedtuntut aku tig nin sa ilmu ka aden tig nin ilmu nengka a da ku katawi. Aden tig nin ilmu nengka san a da ku katawi. Na tig i Khidr. Uway, tig nin, aden tig nin ilmu ku a da nengka katawi, na aden man tig nin ilmu nengka a da ku katawi. Tayyib. Na tig nin, bagunut aku sa leka, da gaperang ku tig nin sa leka ka endu ku gakuwa i ilmu ba na da ku katawi san sa leka. Kagina nabitiala man, na tig i Hadar, tig nin, di ka tig nin makagaga. Di ka tig nin makagaga. Ka ya ku tig nin, ya ta tig nin kondisyon, umunut ka sa laki na basta da ka genu. Pendeme nengka da ka genu. Ya ta ba tig nin na angati ka den i kadtalu ku sa leka. Na tig nin a uway. Maitu ba tig nin. Pangenin sa Allahu Ta'ala tig nin na makatig enggu di ku seka masulang. Wala a'si laka amra. Di ku seka masulang. Na fantalaqa, linemakaw ba silan. Na sia silan mibawang sa mad sa ligid a dagat. Kabengata silan sa safina, lansa. Na guna pedsagad i lansa nia, kinayap ilan, na serta na kilala nu taw nu lansa si Hadar. Na bagihtiram nilan ka katawan nilan. Na nagedad den silan. Nagedad den silan. Sa da den, di den papedsuken nu taw nu lansa, kigkuan kanu lansa, sabap sa kanu ihtiram nin sa kanu Hadar, ka katawan nilan si Hadar antu. Bali guna su belakaw den silan na pedtulikan ni Musa mambu si Hadar a ngin a nanggula nin ba. Enggu su mana kagina-gina i kabelakaw na ya pinggula ni Hadar na pinesuan nin su lansa. Pinesuan nin. Pinesuan nin. Da makatig si Musa. Tig nin ngin ka pinesuan nengka tig nin i dagat? Na maed tig nin i taw na lansa nia. Ina tig nin ka pinesuan nengka i lansa nia? Na maed i taw na lansa nia. Ika ba i Nabi ba. Dikena nin nia pidtalu i tig nin maed ta. Ka ya nin pidtalu, maed tig nin i taw na lansa. Mana ungayan nin ba kanu madakel. Na tig i Hadar, na uman su pedtalun ku sa leka di ka ba makatig. Na tig nin di ka enggay aku nengka sa chance. Enggay aku den tig nin sa chance. Na guna su kuan na maitu man. Na nakatapar man silan. Guna silan makatapar na nauman nilan i manga wata nia a pendadaremet a madakel. Na aden kena nabugan a wata ku nu ba manisa na wata ba. Na minuna si Hadar, ka kinua nin su wata ba antu. Kinua nin su wata ba antu a manisa, guapu ba. Ka dinadsangan nin sa watu, minatay. Minatay. Da man makatig si Musa, tig nin, ina tig nin ka inimatayan nengka i ngiawa sa da maskuan na dikena bedusa. Tig nin ka inimatayan nengka i, da tig nin penggulan i matayan nengka. Tig nin a nia ba su pedtalun ku sa leka, di ka ba makatig. Di ka tig nin makatig. Tig nin di ka enggay aku nengka den sa kuana makasa. Umen tig nin ka ya nin mana masulang ku pon sa leka sia ba, na makabitas ta den. Makabitas ta den tig nin. Na maitu man. Inenggan nin pon. Guna man silan belakaw menem. Na su kanu kabelakaw nilan ba antu na imperanalutu silan, gagutem silan, na nakauma silan sa qarya. Na bangeni silan sa ig, bangeni silan sa makan nilan na da benal enggi nu taw nu dalpa ba antu, taw nu barrio ba antu. Apia-apia ru da nilan enggi. Pila ginawa nilan den. Na guna su maitu na nailay ni Hadar i walay kamalig ba a goddang. Walay a goddang. Goddang. Sama ni goddang. Na pinamagayasan nin ka pinatindeg nin. Sinukel nin sa mapia. Tig i Musa, ina tig nin ka pabepenan ka tig nin i nia, tig nin a manga taw na subla den su kasingit, ya mentu tig nin napasuke ka. Napasuke, di ka pegkuan tig nin ka pinasuke nengka silan. Ka nia tig nin a manga masingit a benal, na ya temu tig nin pinasuke nengka muna silan. Tig nin, uman su pedtalun ku sa leka. Hadha firaqu bayni wa baynak. Ya den ba tig nin i kabitas ta tig nin Musa. Ka panudtulen ku den sa leka tig nin i ngin a kuana da nengka antu katigel ia. Panudtulen ku den sa leka. Ka makabitas ta den tig nin. Paganay antu tig nin Musa, a lansa antu a pindaletan atawa ka pinesuan ku, a nailay nengka. Na ya nin sabap i kinapasuk lun tig nin, na kagina tig nin entu ba a lansa a mapia, na ya tig nin kigkuan lun na kana miskinan a ibamasailu nin sia sa dagat. Na aden tig nin datu sa gasagadan nilan ba antu, antu a datu na langun a lansa a mapia da tig nin na pegkuan nin sa peges. Pegkuan nin tig nin. Na bali tigin pinasuan ku ka menin tigin i pasuan tu, na di nin kuan. Na bali tigin mamu bun intu tigin bagulipan atawa ka mamu bun intu bagumbayan. Umin tigin sa kinua nian sa langun na daren. Entu menem tigin i wata, inimatayan ku, aden ka mengkatigri. Na entu ba tigin a wata, na gasiaben tu tigin a gapir. Na ya entu tigin a ina, ama nin, dua lukes nin tigin a manga mapia manga taw. Salih. Na sabap sa entu ba tigin, na gasian entu ba tigin a wata sigurado a gatadeng nin si ina nin enggu si ama nin. Na inimatayan ku tigin ka endu kasambian nu Allahu Ta'ala sa mas mapia lu. Entu ba tigin. Na entu menem tigin i jidar, walay antu a gudang, aden ka bun katigri. Na pinatindeg ku tigin intu, apia nin karni entu ta sa dalpa antu atawa ka barrio antu a pupus i kasingit nin. Na pinatindeg ku tigin ka ya kigkuan sa entu ba na kana dua kataw dzuwir a manga yatim. A si ama nilan enggu su ina nilan na manga mapia a manga taw. Rajulan atawa ka salihan. Su ina nin enggu su ama nin. Na ya ku tigin kinapatindeg lun na aden lu ba tigin tamuk nilan, tamuk a dua ba antu a manga wata a ilu, a lu ba initabun, nakatabun lukes nilan dua sa kanu walay ba antu na gudang, na gasawan. Gasawan tigin. Na aden kemuaw na dikena silan. Na ya entu gagahanan na endu sekali nian matun, sekali nian mabungkal i entu i kansia nian antu, ka tamuk antu a nakatabun sa kanu dua lukes nilan. Na amaingka gasearen silan. Gasearen silan. Mana limu nu Allahu Ta'ala sa kanilan. Entu ba. Na nia ba tigin na kena ku yakin enggalbut sa nia tigin, Musa, i penana kiwagina ku ka nia na min amrillah. Na kagina ka maitu manga wata manga pu. Na sabap sa nia, na katuntu tanu sa ilmu, na ya nin mana apia nin karni kapasangan i taw. Ka sintu menem si Musa. Su ped a tudtulan na naka-80 lagun. Na pinanuntul nin bu, na belag i kangur. Ka ya nin nadtalu na taman tigin di ku matun. Na di ku tenan. I asal matun ku bun namba taw ba antu atawa ka rajulun salih, aden lu ilmu nin a da ku katawi. Na sia nu den ba ilay i taw a tidtu-tidtu a temuntut sa ilmu, na di pakageri kapasangan, di makakeri malsay. Ya importante na pagapasen nengka mauma nin. Na inggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Na kagina ka maitu, na sekanu bu i papanalkayu, ka andang a kasabutan nu bun i nia, sekanu pan i nia ba matilak, ugaid na nia na min babi tadhkir, kagina ka maitu na sia bun taman, ila huna kifayatan, wallahu ta'ala a'lam, wa ila liqa'in akhar insya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.